ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله قال الله عز وجل يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار Amma ba'ad muslimin Sidang salat jumlah yang diberikan Allah subhanahu wa ta'ala Sesungguhnya Nikmat Allah kepada kita <coughs> Sangat banyak dan tidak terhitung Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha <coughs> dan bila kamu menghitung nikmat-nikmat Tuhanmu maka kamu tidak akan bisa menghitungnya maka banyaknya nikmat Allah kepada kita Allah hanya menuntut dari kita satu perkara yaitu mensyukuri nikmat tersebut seperti kata para ulama asyukuru As tuqayyidun tuqay ni'am syukur adalah pengikat kenikmatan. Dan seseorang bersyukur kepada Allah tidak sebatas dengan mengucapkan alhamdulillah. Tidak sebatas dia mengakui dengan hatinya itu nikmat Allah datangnya dari Allah. Namun juga dan ini yang terpenting dalam bersyukur adalah melaksanakan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Seluruh ibadah baik itu melaksanakan lar perintah atau meninggalkan larangan adalah bentuk syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Sidang salat Jumat ah, yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Di antara nikmat Allah kepada kita adalah nikmat rumah Di mana dengan kita berada di dalam rumah, kita bisa terhindar dari hawa dingin, bisa terhindar dari hawa panas, kita bisa beristirahat, dan di rumah pun, di dalam rumah juga, kita bisa terhindar dari penglihatan orang, sehingga kita di dalam rumah. sedikit bebas untuk membuka pakaian ataupun aurat kita. Dan Allah berfirman, "Dalam Al-Qur'an, wallahu ja'alalakum min buyutikum sakana." Dan Allah telah menjadikan rumah-rumah kamu sebagai sakanan, sebagai tempat yang menenangkan. Artinya, tempat yang menjadi yang menenangkan atau tempat tinggal yang tenang adalah di dalam rumah seseorang bisa beristirahat dari kelelahan dan bekerja, dan juga dia mendapatkan ketenangan dan ketentraman. Sehingga, ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita nikmat rumah, maka ketahuilah bahwasanya itu adalah salah satu dari nikmat Allah yang besar. Kita bayangkan dan kita saksikan banyak kita lihat orang-orang yang tidak bisa yang tidak memiliki rumah. Saat hujan dia kedinginan dan saat panas pun dia tidak bisa berteduh karena dia tidak memiliki rumah. Sedangkan kita Allah Subhanahu wa taala memberikan kemudahan kepada kita dengan memiliki rumah. Bahkan tidak sedikit dari kita memiliki rumah yang memiliki fasilitas yang lengkap. Segalanya bisa dia beli. Bukan hanya rumah itu sebagai tempat tinggalnya, namun namun rumah pun buat dia menjadi tempat yang menyenjukkan Karena di dalamnya penuh dengan fasilitas yang lengkap. Kaum muslimin. 'Azakumullah jami'an. Rumah adalah satu kebutuhan yang mana bukan hanya seorang muslim membutuhkan rumah. Akan tetapi orang kafir pun juga membutuhkan rumah. Sehingga ketika seorang muslim dan orang kafir sama-sama memiliki kebutuhan memiliki rumah maka rumah seorang muslim dituntut untuk berbeda dari rumah orang kafir dan membedakan rumah seorang muslim dari rumah orang kafir adalah dengan menjadikan rumah sebagai tempat ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala melaksanakan di dalam rumah ketaatan-ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala baik itu zikir ataupun salat-salat sunnah termasuk di dalamnya membaca Al-Qur'an dan bebas atau tidak ada di dalamnya perkara-perkara yang membuat penghuninya menjadi rusak. Dalam sebuah hadis Rasulullah SAW bersabda, "Mathalul baiti alladhi yudhkarullahu fihi wal baitul alladhi la yudhkarullahu fihi mathalul hayy wal mayyit." Perumpamaan rumah yang disebut nama Allah di dalamnya dengan rumah yang tidak disebut Allah di dalamnya seperti perbandingan antara orang yang mati dan orang yang hidup dalam hadis lain Rasulullah bersabda ija'alu min salatikum fi buyutikum wala taj'aluha kuburan jadikan sebagian salat kamu di rumahmu dan jangan jadikan rumahmu seperti kuburan Artinya jadikan beberapa solat kita di rumah yaitu solat-solat sunnah dan jangan sampai rumahmu seperti kuburan yang kamu tidak pernah solat di rumah tersebut. Dalam hadis lain, Nabi saw bersabda, لا تجعلوا بيوتكم مقابر. Jangan jadikan rumah-rumahmu seperti kuburan. Inna syaitana yanfiru minal bayti alladhi tuqra'u fihi suratul baqarah Sesungguhnya syaitan akan lari dari rumah yang dibacakan di dalamnya surat al-baqarah Dan juga Nabi bersabda dalam sebuah hadis: Alaikum bis salati fi buyutikum fa inna khaira salatil mar'i fi baytihi illal maktubah Hendaklah kamu salat di rumahmu, karena sebaik-baik salat seseorang adalah di rumahnya, kecuali salat yang diwajibkan, yaitu salat salat lima waktu. Maka jamaah kaum Muslimin yang dihormati Allah Subhanahu Wa Taala, hadis-hadis yang kita sebutkan tadi menunjukkan bahwa kita sangat dianjurkan dan diperintahkan oleh agama kita, agama Islam, untuk menghidupkan untuk menerangi rumah kita dengan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik itu dengan zikir, dengan salat-salat sunnah ataupun dengan membaca Al-Qur'an. Terlebih lagi surah Al-Baqarah di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan bahwa rumah yang dibacakan di dalamnya surah Al-Baqarah maka syaitan akan lari dari rumah tersebut. Semakin sering seseorang membaca Al-Qur'an, terutama surah Al-Baqarah, maka syaitan pun tidak akan betah tinggal di rumah tersebut. Sehingga rumah yang dipenuhi dengan zikir, dengan ibadah, dengan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, maka rumah itu akan menjadi satu madrasah atau menjadi satu sumber satu tempat bagi penghuninya untuk terbiasa berada di atas kebaikan dan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala baik terutama untuk anak-anak dan kaum wanita bila rumah diisi dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala maka penghuni rumah pun akan mendapatkan berkah dari Allah Subhanahu wa taala karena rumah tersebut ketika diisi dengan ketaatan kepada Allah maka yang mengganggu ibadah yaitu syaitan dia tidak akan betah dan tinggal di dalam rumah tersebut sehingga malaikat pun juga mau masuk ke dalam rumah tersebut karena di dalamnya dipenuhi dengan zikir dan disebut nama Allah Subhanahu wa taala akan tetapi jamaah Sidang salat Jumat dimiliki Allah Subhanahu wa taala. Bila satu rumah kosong tidak ada di situ di dalam di daerah di dalamnya tidak dibacakan di dalamnya Al-Qur'an. Tidak disebut nama Allah. Tidak dilaksanakan di dalam salat sunnah Maka bagaimana mungkin syaitan akan lari dari rumah tersebut? Sehingga Ketika rumah tersebut tidak diisi dengan ketaatan, maka penghuninya akan hidup bersama syaitan di dalamnya. Dan malaikat pun tidak akan mau masuk ke dalam rumah tersebut. Dikarenakan rumah tersebut penghuninya sudah mati hatinya. Tidak menyebut nama Allah Subhanahu wa taala dan tidak melaksanakan ibadah kepada Allah di rumah tersebut. Terlebih lagi dari satu sisi bila rumah tersebut kosong dari ibadah. Rumah tersebut kosong dari zikir. Ditambah dengan adanya perkara-perkara yang merusak penghuninya. Seperti siaran-siaran film yang merusak akhlak dan merusak adab dan membuat penghuninya lalai dari ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitu pula diputarnya musik-musik dan lagu-lagu yang membuat syaitan semakin betah tinggal di dalamnya. Bila rumah seperti ini penghuninya, maka dia penghuninya akan menjadi sangat jauh dari agama Allah dan dari Allah dan mereka semakin dekat dengan syaitan sehingga kondisi seperti itulah penghuninya tinggal menunggu kehancuran dari Allah Subhanahu wa taala kaum muslimin sidang salat Jumat ah, yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Salah satu perkara yang banyak terjadi adalah orang-orang yang memiliki rumah yang dituntut untuk sholat dituntut untuk sholat di dalam rumah dituntut untuk sholat di masjid itu kaum laki-laki yang diperintahkan untuk sholat di masjid dan dia lebih senang untuk sholat di rumah dengan berbagai alasan. Terkadang sebagian orang sholat di rumah, alasannya agar tidak riak dan tidak diragukan ini adalah godaan syaitan. Terkadang orang yang tidak mau ke masjid alasannya. Dibisikkan oleh syaitan padanya bahawa dia adalah seorang pejabat. Dia punya kedudukan yang tinggi. Kalau seandainya engkau ke masjid, maka engkau akan berkumpul dengan orang-orang yang berada di bawahmu. Dan ini akan mengurangi wibawamu. Maka dia pun lebih memilih untuk solat di rumah. Diiringi dengan rasa sombong dan ujubnya dengan dunia. Di sisi lain, sebagian orang juga tidak peduli dengan solat berjamaah di masjid dikarenakan sibuk dengan hartanya. Padahal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda dalam sebuah hadis yang mana beliau mengatakan Faman hafadha 'alaiha siapa yang menjaga salat di waktu kanat lahu nuran wa burhanan yaumal qiyamah maka salat itu akan menjadi penerang dan cahaya baginya di hari kiamat. Wa man lam yuhafit 'alaiha lam yakun lahu nuran. Wa man lam yuhafit 'alaiha dan siapa yang tidak menjaga salat lima waktu. Siapa yang tidak menjaganya salat di masjid. Maka salatnya tidak akan menjadi penerang dan cahaya baginya di hari kiamat, wala najat dan dia tidak akan mendapatkan keselamatan di akhirat. Wa kana yaumul qiyamah Ma'akarun wa Fir'aun wa Haman wa Ubay bin Khalaf. Dan nanti di hari kiamat dia akan dibangkitkan bersama Qarun bersama Fir'aun, bersama Haman dan bersama Ubay bin Khalaf. Kita lihat siapa orang-orang yang disebutkan oleh Nabi saw. Sehingga orang yang tidak memperhatikan solat akan dibangkitkan bersama mereka. Karun adalah orang yang disibukkan dengan harta sehingga dia lupa kepada Allah. Firaun adalah orang yang sibuk dengan kedudukan dia sebagai seorang penguasa sehingga kekuasaannya menjadikannya lupa kepada Allah bahkan dia mengaku sebagai Tuhan. Haman adalah seseorang yang menjadi menteri di zaman Fir'aun Dan dikarenakan kedudukan dia Jabatan dia sebagai seorang menteri Dia lupa kepada Allah Sebab, Sedangkan Ubay bin Khalaf Adalah orang yang hidup di zaman Nabi SAW Dan Dia termasuk Dari orang-orang yang dikatakan Terkaya Salah satu orang yang memiliki Kekayaan sangat banyak di, Dari kalangan Quraisy. Namun dikarenakan hartanya yang sangat banyak dia tidak mau mengikuti ajakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan dia pun terbunuh dalam keadaan musyrik sehingga orang-orang yang lupa dari Allah Subhanahu wa taala baik dikarenakan hartanya kedudukannya maka Allah Subhanahu wa taala tidak segan-segan untuk membangkitkan dia bersama orang-orang tersebut. Sidang salat Jumat ah yang milikkan Allah Subhanahu wa taala. Salah satu perkara yang membuat rumah kita menjadi tenang. Rumah yang akan menjadi barokah bagi penghuninya adalah rumah yang dimasuki oleh malaikat Dan apabila malaikat rahmat, malaikat yang membawa rahmat Allah tidak masuk ke dalam rumah tersebut, maka rumah tersebut akan kosong dari berkah dan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Sehingga agar rahmat Allah Subhanahu wa taala yang dibawa malaikat terus masuk ke dalam rumah kita, maka hindarkan rumah kita dari penghalang-penghalang yang membuat malaikat masuk ke dalamnya. Dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "La tudkhurul malaikatu baitan fihi kalbun wala surah." Malaikat-malaikat tidak akan masuk ke dalam satu rumah yang di dalamnya terdapat anjing ataupun di dalamnya terdapat gambar. Dalam riwayat lain wala tamathil. Begitu pula bila dalam rumah tersebut <coughs> ada patung-patung. Dan dalam satu riwayat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah didatangi oleh Jibril. Dan Jibril mengatakan, Rasulullah mengatakan, "Atani Jibril." Faqala "Ataitu kal Barihah Jibril berkata kepada Rasulullah, "Wahai Muhammad, tadi malam aku datang untuk menemuimu akan tetapi tidak ada yang membuat aku terhalang masuk ke dalam rumah kecuali aku melihat di rumah itu ada kain atau korden yang terdapat gambar-gambar makhluk bernyawa dan aku lihat juga ada seekor anjing maka kemudian Nabi SAW Memerintahkan agar gambar yang ada dipotong kepalanya, sehingga dia seperti bentuk pohon, dan beliau memerintahkan agar anjing yang ada dikeluarkan, dan memerintahkan agar kain yang terdapat gambar makhluk bernyawa untuk dipotong dan dijadikan menjadi keset yang diinjak, yaitu perkara yang dihinakan. Sehingga kaum muslimin a'zakumullah. Ini juga satu perhatian buat kita agar kita tidak memajang tidak menggantung foto-foto atau menjadikan patung-patung di dalam rumah kita. Sebagian orang di rumahnya terdapat patung-patung baik berbentuk binatang bahkan sebagian Memiliki binatang yang asli dan kemudian dia bekukan, dia matikan dan menjadi seekor menjadi sebuah patung. Tidak tidak diragukan lagi bahawa adanya hal-hal ini dalam satu rumah membuat malaikat tidak akan mau masuk ke dalam rumah tersebut sehingga rumah tersebut kosong dari rahmat Allah taala. Baik itu foto keluarga baik itu foto anak dan sebagainya jangan sampai kita gantung baik itu di dinding ataupun di atas meja di mana pun jangan kita tampakkan gambar-gambar makhluk bernyawa karena malaikat tidak akan masuk ke dalamnya begitu pula seekor anjing karena di dalam hadis Rasulullah SAW mengatakan bahawa Maniktana kalban Darah Abu Hurairah Rasulullah bersabda siapa yang memiliki anjing Illa kalba saydin Aw masyiatin Fa innahu yang kusu min ajrihi Kulla yaumin qirat Siapa yang memiliki anjing Kecuali anjing untuk berburu Atau anjing untuk menjaga Hewan ternak Dalam riwayat lain Juga disebutkan anjing yang untuk menjaga kebun Maka siapa yang memilikinya tidak untuk tiga tujuan tersebut maka akan berkurang pahalanya setiap hari satu kirot satu qirat dalam hadis lain yaitu dalam hadis keutamaan orang mengantar dan menyolatkan dan mengantarkan jenazah satu kirot adalah sebesar gunung Uhud artinya kalau seandainya kita memiliki seekor anjing dan tidak dengan tujuan-tujuan yang telah disebutkan tadi atau dikecualikan maka pahala kita berkurang setiap harinya satu qirat atau sebesar gunung Uhud sehingga di satu sisi dengan adanya anjing di dalam rumah selain pahala kita berkurang juga malaikat tidak akan masuk ke dalam rumah kita dan juga memelihara anjing merupakan salah satu perbuatan yang menyerupai orang-orang kafir. Dan Nabi mengatakan, "Wa man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum." Siapa yang menyerupai satu kaum, maka dia termasuk dari kaum tersebut. Di sisi lain, bila kita memiliki seekor anjing, tidak menutup kemungkinan anjing tersebut membahayakan orang lain, apalagi membahayakan tetangga kita yang membuat kita mendapatkan dosa. داري سيسي منغانغو تاتانغا. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني واياكم لما فيه من الايات والدرك الحكيم اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. الحمد لله. Alhamdulillah alladhi alhamdulillah, alhamdulillah hamdan tayyiban mubarakan fihi kam yuhibbu rabbuna wa yardha. Wassalatu Al wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man istanna bi sunnatihi wa ihtada bi haddihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Sidang salat Jumat ah yang milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Selain perkara-perkara yang telah disebutkan di atas juga yang perlu kita perhatikan dalam urusan rumah kita adalah jangan izinkan setiap orang bebas masuk ke dalam rumah kita dan kita pun juga dilarang untuk memasuki rumah, rumah seseorang kecuali setelah kita mengucapkan salam dan meminta izin atau diizinkan oleh penghuninya Allah berfirman ya ayyuhalladzina amanum la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tastani su wa tusallimu ala ahliha Wahai orang-orang yang beriman janganlah kamu memasuki rumah yang bukan milik kalian kecuali kalian sudah meminta izin dan mengucapkan salam kepada penghuninya sehingga tidak dibenarkan bagi siapapun yang bukan penghuni rumah untuk memasuki rumah seseorang tanpa izin atau mengintip rumah tersebut untuk mengetahui sesuatu yang ada di dalamnya. Karena Rasulullah SAW mengatakan dalam sebuah hadis, "Lau an namraan alaika bi ghairi idzin, fahadaftahu bi hasatin, fafakat ainahu maka na alaika min junah." Kalau seandainya ada orang yang mengintipmu tanpa izin Kemudian engkau lempar dia dengan kerikil dan terkena matanya sehingga matanya sakit atau rusak. Maka kamu tidak ada dosa. Karena dia yang telah berbuat sesuatu yang melanggar larangan Allah Subhanahu wa taala. Begitu pula bila di dalam rumah kita ada anak-anak perempuan ataupun istri kita, maka jangan izinkan orang-orang yang bukan mahram untuk masuk ke dalam rumah kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya oleh seorang sahabat ketika Nabi mengatakan iyakum madkhul nisa, Janganlah kamu masuk langsung menemui wanita. Kemudian sahabat, ada sahabat yang bertanya, afara'aytumul hamu? Wahai Rasulullah, apa pendapatmu bila yang masuk itu adalah seorang kerabatnya suami? Entah itu ipar bagi seorang wanita yaitu adik suaminya atau paman suaminya, intinya yang bukan mahramnya. Maka Nabi mengatakan alhamu almaut. Kematian ipar adalah kematian. Apa maksud dari sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Karena ketika Nabi mengatakan keluarga suami yaitu ipar baik paman suami ataupun adik dari suami. Nabi mengatakan sebagai sebuah kematian atau kehancuran karena di mata orang atau di mata tetangga bila yang masuk ke dalam rumah tersebut adalah kerabat dari sang suami para tetangga menganggapnya itu biasa karena dianggap itu masih keluarga masih kerabat sehingga ketika seseorang mengetahui yang masuk rumah tersebut adalah adik dari seorang suami di dalamnya ada istrinya atau paman dari seorang suami yang di dalamnya ada istrinya maka ini adalah awal dari kehancuran Tidak sedikit terjadi perzinahan antara seorang wanita dengan adik iparnya atau kakak iparnya atau paman suaminya dikarenakan biasa bertemu terkadang di dalamnya dia tidak menutup auratnya sehingga syaitan pun kemudian masuk di antara keduanya dan kemudian terjadilah sesuatu yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala Sehingga ikhwani azakumullah Selain rumah kita Dituntut untuk diisi dengan zikir dan ketaatan ibadah kepada Allah Juga kita harus jaga rumah kita Dari perkara-perkara yang merusak Kita jaga dari hal-hal yang membuat fitnah Terlebih lagi di zaman sekarang Dengan teknologi yang canggih Seseorang bisa memasukkan ke dalam rumahnya fasilitas-fasilitas yang rusak bila dia tidak menjaga keluarganya dan memprotek diri dan keluarganya dari segala macam kerusakan tersebut. Semoga Allah Subhanahu wa taala melindungi kita dari segala kerusakan dan memberikan kita kemudahan untuk selalu berzikir dan menjadikan rumah kita sebagai tempat ibadah kepadanya. Inna Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات، والمؤمنين والمؤمنات، الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات، اللهم إنا نسألك الجنة. وما قرب اليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب اليها من قول وعمل ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم ان نسالك الخير كله عاجله واجله ونعوذ بك من الشر عاجله واجله ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وسبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين واقم الصلاه